Koumansman lazourne, kouma nou trouve, laziz Madam Teeluck inn rann enn ruling e dan lakel li finn dir ki li decline to give the injunctive relief prayed for par Yasin Ahmad. Savedir, li pe refiz intervenir dan lademann seki Yasin Ahmad inn fer. E lademann de Yasin Ahmad, li ti dir ki li pe demande ki sa mark la, sa sinbol la, se so personal lawful property, e ki that mark cannot be used par bann lezot parti san so permision. Lakour inn dir, mwa, mo pa pou rant ladan. Alor, nous sommes retournés à la case départ. C'est pourquoi nous sommes là. Aster la, mwa, nou vinn devan le commissaire électoral à la suite du jugement pou dir li anrezistre le mouvman Parti Initie. Parski ena enn nouvo biro politik ki'nn konstitie, e le komiser inn dir nou ki li pou take time, li pou reflesi, e li pou donn nou so lopinion ziska demin, demin matin, demin ziska midi. Donk, seki mo anvi dir, se ki li pa vre ki Barbier e konsor finn gagn le drwa exklizivman de servi le sinbol ou de servi le mo mouvman patriotik politikman. Mo finn fight sa battle la, mwa, parski mo redir, le mouvman patriotik, se mwa. Se mo ti baba, se mwa ki donn sa parti la the substance ki li ena azordi. E laprev, tou bann propozision ki'nn fer dan parlman, andeor parlman, dan tout se konferans de pres pandan 4 an, se mwa ki ti fer, e sete mwa le penseur du mouvman patriotik, e pa zis le penseur, me osi l'homme du terrain. Kan MP ti fer bann gran manifestasion, 4000, 5000 dimoun, 98 % bann dimoun, se mwa ki amene. E laprev, dimans prosin, apre demin, mo pe invit zot tou. Mwa, Alan Ganoo, prezidan du MP, mo pe organiz enn kongre dan Chemin Grenier, avek, evidaman, mo bann alie, e zot pou trouve ki seki finn arive ankour sa lager legal, ziridik, sa batay ziridik la, pa finn antam an okenn fason lakredibilite d'Alan Ganoo kom politisien, kom depite de la sirkonskripsion 14. Mo invit zot tou vini e zot pou trouve ki lepep, lelektora de nimero 14, deryer mwa, e mo pe invit tou bann patriot de Lil Moris pou vinn a Chemin Grenier dan Kolez Keats a 10 er, e la, nou pou kone vremem kisannla ki mouvman patriotik. E mo defie mo bann adverser, bann lezot parti, enn semenn apre, si zot kapav fer enn kongre de la mem anvergir, enn rasanbleman de la mem anvergir ki mwa, mo pou fer dimans prosin. Pou mwa, donk, se enn parti, se enn batay ziridik, bien sir, mo respekte le zizman de madam laziz, me kouma nou devret kone, sa batay la, li lie ek enn batay politik, enn batay lor terin, e mwa, mo satisfe ki lam, lasibstans de MP, se mwa, avek bann lezot kamarad, e nou tou inn kontribie, me nou tou, zot, tou dimoun kone dan Lil Moris ki le mouvman patriotik, se Alan Ganoo. Se akoz sa ki mo'nn put up sa fight la, e mo'nn al devan leziz. Mo'nn demann Yasin Ahmad al devan leziz ansam. Me enn lakestion, se ki Yasin Ahmad, seki bann lot parti pe dir, se ki li pa finn prezan ditou dan lezaktivite di parti, li pa finn la mem pandan 1 an edmi, 2 an, e se larezon ki fer zot pe konteste lefet ki Yasin Ahmad pe fer lademann. Yasin Ahmad ete le vis-prezidan di mouvman patriotik. A okenn moman, li pa ni demisione, ni expilse. Li res enn manm di parti. Evidaman, li ti prezan, li finn aktif, me evidaman, li pa ti in the front line, me zame li pa'nn demisione di mouvman patriotik. E nou ena bann post ki Atma Bama resaman inn avoy li pou dir li, mo kone you are still a member of the party. Nou avoy sa dayer lakour pou rebut sa alegasion ki li nepli enn manm di parti. Nou ena bann prev, nou kapav montre zot bann SMS ki Bama inn avoy li pou dir li ki dapre li, li ankor enn manm di parti. Seki mo aprann, lalians Parti Travayis PMSD inn fini anrezistre. Donk, pou nou, li pa ti kestion zame ki nou ti pou bizin anrezistre nou avek lalians MSM ML. Donk, nou parey kouma platform de Steve Obeegadoo, nou an alians, nou enn alie, me selman an mem tan, nou ena nou lotonomi, nou lindepandans o sin de sa lalians.